Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Rasu keda rafik nan kehsa ne kata tatan tobok. Barti dagul arxiba dagi mashasa. Dagi mashasa tuga xatiki dabacake wan gamsi Malak Musa Maxamed Axmed ta toguru gufnet anuku cadali fanakini haystemi tokkin tan wahona tinkekini gufne ekini eddi abim. Abuksteni mashasaya dafkot fankini elle etaben mun haratanim Rabbi maysaddaga kinuku marabinki Allah rabtemi Alxaaj Xuseen Eltire Waces kinuku ganagiyo baycadde makaftakka chef de village asuge gadda daktar kini birkini rabem. Ganagiyo bukiya ka habim 1950 kinuku adunya fare taki gubna kaka arate. Tona 2030 fare 2018 kin kaka arate med to har xikadu Cali Cadde ki kaddam kin tona kadi kin namal fiki taban ke namal ke fare Cali Cadde kadi kin ka suge me to ki kadu Cali Sebe xirin ki yasakotenin muksukte ganagiyo. Tora be begga madala dowlata Abba Ismail Cumar Gelle kin tacziya farmo kin ka budxa kin tatrursemi tatrursemi farmo haddala kasisemi ganagiyo caawek luksugemi ki rasi fayda ke wagi tamalin kih kin yaxwa kusugem kin iyemi. Tama ganagiyo tuga xatiga gatala agat barino luksugemi kadu ya behi dowlata Abba Ismail Cumar Gelle. To kas Jibuuti hinna edrafir Somalia Ethiopia kih kin kaddama sukota kusugenen numuksukten kasise toho mablo wadu teke ki mango mulkini Cali Sebe xiri tawai kadu kaddam kini kadu waya Cali Sebe xirin kih kini asakota kusugen numu ukini mitiyabe dowlata Abba Ismail Cumar Gelle dadal wadu teke ki mango mulin kih kini Xuseen Eltire Waces ganagiyo inkih kadu yasakotenin numuy agat barinoy dadala inkih kini Jibuuti kaddan yingihlihan abba akin sugem kini kasisem. Dhace handaw kini ele tabe namu carwa ke wuhan gamsi Malak Musa Maxamed Axmed togori rakaka togori rakaka tama kaftoti gufnet anuku cadayu tractatan wuhun inkih kini gufe sabti ayro kini. Tama kelemeten hal carmece hangarayo kini kah abenemiye ka wagirsak suktemi Cabdulmalik Maxamed Manoy taya togori prefeniyu yake wuhan ke dadal raagahyan dadala acisenahyan Xuseen Rirash Roble ke cadayu ki kasro inkih kini ke tamak suktemi. Takil kah tablen carme angarayo kini kah abenim ye limeten raxla kaddagarayo kini kah abenim. Malake ka irga to gamadala minister ke irga adola ke esalu makafta fan haysteni tokkili dagen furash kin waktemi adola ke esalu lakala taran makafta fan kin haystemi tokkili ardika dak dagen ceela kini yubli heracemi adaylu wahona tam makaftoti gufnik anuku gawra ke dafene tulto naxkadu cunduku xooreli umusan arax akinu gufehi tokkeli gawra bustan haddali limete raxla tokkel kadu masakaddax kini Lubak Maxamed Lubak kini masakaddaxa gala kini keni hirigilemi tokkel minister kaddan kini faylise totiya tokko nabal kaddan kini yesokoti heracem. Togori préfet Cabdulmalik Maxamed Banoy ta kini tokke yaabeh yaabeh hamsitali habinu Cafarfat. Minister ke kay wazarat qaxtahtan direction mara ekki bi kay lihtamittaya ke baro ONG evaresitta yalli abenih yanintiya kala baro marinki gabadde issegelle toh maxtiya yeniki numah naharak faddinta maksukte, faddinta maxaksukte le elli raacisan gaviyonu hanan faddi maksukte akke mango deero luksukte. Awai namma sanat affana deeronit mangoksukte cadaylu ligambiki xagayya mati marake shicbi akkel sugeya ama ceelay nik derrel yaniya lee daggootessukte raxeenak dagoomuy awcoksukteya isinan mangintinay toogid baabina deero neebaahaaksuge lee illi raacisan tiihayyiheenik wadriina woonnaab lee nagay recharge tekke woo ceeli away kahtubleeninnaha kibuk yannamma sanata deeruma ballinnun adayluku away alxamdulillah kak nuffoofe baarum mari kak yuffoofe tacabik yuffoofe namme hattuh maxay gidbaabinak dubuk maxay cadayli magaala hinnay dhayhi Qaday dudday taran tekkeki, miyoy tekkeki, iruh asaagayla tekkeki, maxay gidbaabini urih yanih immeya, système unteeri rubradah yawwaqli raaqisuh taniyya, wo him abeeni migaqlin kihi annah tanimi gidbaabin aksinam elli yayyaaqin, leet gaxtamaymatan. Leet ya fursat keenih, elli raaqisaaninna keenih abeenik wadrina, mangum bixtu duddah, maxay newi bulleeni, busaatin ella baaninay, busaatin xaaj dakkamaan, program wazaarat hawan gamsih mari lehyan programat maatay asiseeniyya nugleh, woh kamaanin kihi hawan gamsa taymaacu duddah tanimi, tootyata urihi qaksaahay gadda geyarxe. Arwa ke wahan gamsi marak Musa Maxamed Axmed kinto kilka dhaago sinam siin kaasi tali afrafta benno. Abnah lantaama guftekke wagit nuuy, racteem keede daltam kaado dosis nuuy, abneh lantaama waggaay, shacbil oobbuy, keenih de daltam wagitti haynan gidaane mete. Nahara ka qadali ummataha kadda gadda gaxisna, naga inukku ceeni, usun dumaak nidaam le maraya, sinni yab sittak yabbe maraya nidaam le, sitta luktaami takinnu nun dumaak na dige, nanu maggo projet jaken lukninu asaakuna wo himik boositne, ceelwaay gaba kalte kaaduna, bombedde hanan faddintane sukte, wo him yasissikeen mi amri nexe, kaaduna pépinière kaadu xoodho elle ay kubusena raxay, nanu hayne hiya kaadu nugle, kaadu dacar elle yadoon waana, gabion elle, caydi elle boon waana ki kaaduna, newi bulleni, wo wacdi barsanum keenih baahana, hawaay wo mara, wo taama barsaana, dacar aluwuy, leey, harurukta leey garisina maggaxta hiya, ey sedde haa wacdi, wo leey baadhot xulta, wo leey baadhot xulta maka saakuuna, nahar si calaamat tanable, togorri qadayli ceelaya, leekak mateebat ayya cuksuwen saakuuna, kadhaya hay katalal yanihi, bombi keeni hedde hayyay, tohu amakkeli, yalle faydammaya, ni wazaarat abtehtan fayday, ni president kaaduna, neh yaxehan amri gidhaaka, ad cortit, abenihin adaway, leet abenihin maysaada, kaddan sinam hadcete. Fullatunah kaaduna gaali ligla yaanantunah kaaduna kulli ket takret baxiltan. Asaakuy wallahay kaddate tohuy anu kaaduna maxa gaala le maraka. Naadigehi wohu qiimat naadigehi camuruyu ximboka kamoltan hiya neh garayseenihi tohu kaadu kadda gadda keeni gaxisna. Woysa nanu lenenin ni dabcay ama rakaakeyal maggo callalino toobokolino asxaablino woysa asaakuy anu nahli addameetem yani. Tamagofnet anuk ministir keeka erga qadayli makafta sawti ke makabana kaslelih kaadur keeki dafena akini yellemiye tokki haddala waytuk akkalonum akini imalaka akini idayyosenimi tokkin malaka faddimitam kay wazarat abelem kay addewsehiye. Tawar xitta way kaadu sitten antereka kiyanardi kaddat hahine bilkata kaadu disine wadultonna taban ke ko takkehiya kasa arxi kaadu tamafu dagelonum kini kasisemi narsiga baka kabeni racten kaadu amatelem kini iyemi to kal kaadu ka wazarata faddimitam kini abelem kini kasisi haraem. Tamam malak Hasan Idris Samire asaku kini ku ista Mahmad Abala Angara ukini yellem. Tama Angara ulih yellemi Amerika hawletuni Rasul Getima alih kini Angara yellehi tokkil kaadu walal kini kelle kursemi Larry Edward Andre Amerika hawletu kini ku Djibouti ke Amerika alla ke sutaluk abit ugitamal kini walal kini kelle kursemi to fantara kulsa elebasisanehen gurrite kini de dukkayeni hiraenim. Wada tama Angaro hadatta arxi kaadu tama wazarat taktodi taadi makkabi Abdallah Ali Muhammad kini de tengenemi tokkil kaadu kaddam kini kaadu ka arxibse itonna kaadu arxatlonihin projet kini ambassade kini ku lehtan projet kini dayyosi hiraem Larry Andre. Asaku kini ku Général Zakaria Sheikh Ibrahim kini état-major madabala Angara uke tonnah kaadu masaka dabilat yere Faransawi qandeye ni Rasul Getibta iya FFDG disittahtan qandeye ni Rasul Getibta iya Faransawi qande kini ku tokkeli sous-officier ke officier abuti abtehtan taamah kaadu kaddam kini keni ke sokote to gadaka sun taway taama keli murreeni hina dhahale kini Nuk racah gufne kinik atabeenih tokkil bilate kinik eenit yerih racem. FDG qandiki Jibuuti qande fantaraw gacaak kinni abeenih taama massakadda kinik eenit yerih racem tama bilata tuuk lakala. Taama kil cabat elle makteenih racal kinniku tokke faytahtan ofiiset yerih racemi toh Ordre national 20 ke malcini mugacsenih bilat kinniku toh sous-officier gacahtiki Chevalier de l'Ordre istahtan bilat kinni keenit yerih racemi. Qande habba Jeneraal Zakariya Sheek Ibraahim kinni tokkil kutba kinni yixemi yixem kutba haddala tasa kutakkil kama gonemi toh Faransawi qande FDG socti ofisi kis ofisihi abeenih taama ke taama kelli murcinih racala bilat keenih naaragoh kinni tamakkil kah geetinam kinni yeminame hakkaadu kasisemi Faransawi hagat cidijiwi harsa 10 ke fre keriseni yeta tu cafesini tamim kinni sini cagitah kinni yemi laka ton hakkaadu Faransawi eddokkonu ya Coupe du Monde 2010 sur kinni kaadu turkin faylisah kinni yemi tuuk lakal kaadu qande habba nama baaru fanatiyan alnuke qande wadoyan sitta lukabit kinni kasisemi toh gacaaka tawayat gacahtiki elle gardinani harxala toh taamah sini elle rubinani harxala Jibuuti ambassador takkemin fadintan kinni yemi elle cabuh sini rasufan kaadu mucuk gaddanam sini cagita kinni yemi. Masaddaga kinni tanimi toh oniyat tasidigeh tanimi toh harxihi taway kaadu abaneh taama gacaaka kinni Serpent ke marabuli arala eronu kenili taway Jibuuti poru ke arxal gersaneh taama gacaaka kinni tokkili adelem kinni kasisana ma tamaliyetu gacahtiki kaadu 4 saak 20 ke kuno juwi harsaka baxarak dabbahanama ila barti baxara fan kinni tokke gersaneh taama gacaaka kinni eron ke Serpent marabu xaafat maraka kaadu le argicimilen kinni kaadu kasisanam. Raayan dago kinni kaadu el tabenamu cafiyat taamah mari asa kinniku ciku sitta elle takke daffinat kinni mari marake yarigemi elle barta racam daffinat kinni koner hogide disugolonum tama daffine diga aysu kelle semigida ille yan fakteh tanimi Saalix Banoy tayto tadi makka bixinu yake sekrat sitta tan diso Saali Maxamed Cawaale ke inaab directeur yan Sharmaki Idris kinni taat ka xulenimi toh ka tamaat ka xulen makko tugaxatiki daktar xayidah dolat taama faddimita abto eddigat iroh iyanan ke asuki iyasisenim gide kinniku toh daktar fanille matenen wacdi to mara illi gadayanan ke addal ton ka nagaytan taama gersanamal kinni. Taamitah yan mara xaynahnan formación, wo formación elle gadama déclaration de service citoyen yana, wo déclaration de service citoyen isi anninal sinan dayosna yanu ihtiyay, tot yah tugaxtiki duma nammal fike 10 ke lexehi baaro habba administration, yani, tu farak yamaateh yannumu, faddaham dehe elle geewah yani keli, sinamaha duwaaway, sinam dayosay, sinamah taama micennah bayye, wohu gadaka nanu 10 ke namma wazaarata sexne, Wo taban keen amma ministeri luk taamitnih yalluku, aw aaxirihi ministère de la Santé naharat gaxxatehi nimarah firsi formation haysa yenih, atawkah nanim wo formation hayti, takoonayro subxi carra formation keeneh heennoy, toho geraka gersi ministerwah kaadu haak raacennoy. Mandurke ayyuntiha gida dadlisoon sayyoke daala wazaaratta koonaraka kelinkihi sinaama lukka xaagidoon wanda fenaane kinnifa keenimi to kelli xaagidoon wanisita talabatane arah kinniku cartaay xayyiitu worri toonadi kili lakaltawa tannaha Alisi Bili Caral kinni naamatu heddah abtot kinni culeenimi to gide to agirite marok naharata tanim sayyoke daala wazaaratak ministera kaslo tahtan kinniku tahata tanimi kutubeke kiriyati barittok beyyahanama tamay digata culwan Faransaku keenin elle tamce makkot kinni sinaamah yibuleenimi tahan fana kutubeke kiriyati baritto sinnukti beyhan agabut gaxatiki 433 akka kusge nam 156 wo culkeeni kin gehe. Nam hakka entrepreneuria iyyana sinni fikrattaka fayda edde orbisan fikrattay sharikatitte elle haysitoon dudaanah barittotu sinnukti be suge hammarakka akko kusuge gideki tabanke enekayto yakke marakke. Ke tamna yakke ammarakini tingehem. Tokkel yabte marxi kaadu sayyoke daala wazaaratta kaadu kastexi kaslo tahtan abteh tayyabala temihi to harxi kaadu tasaaku elle geetinam Alisi Bixi addala tohu kiriyatike tonah kaadu alphabétisation ke anah inafi baritto kah garsah sunehen marha suma warakit naxukin ken naxukin akil kah gabobnem kini temi namme kaadu entrepreneuria xagiday garit tonah kaadu garisne hiyyata. Tokkel kaadu to marha kaadu projet xagida oggolleh kini temi to culken faylisonoh kini akil kah geetinam kini temi tonah kaadu faddimi tamal kini ken waklisonoh kini itteh ractem. Baddisayhi cande garde kotul targeni hiyya juillet 2023 bara Kora Cangar ke Sept Frères badala dooniki tonna baxar tabanke baxar takke iyya tonnah kaadu dulah garak suge hamarakin tibbiremi maneh tabanka kala bahay tonnah tabanke baxar kaka sayyokini garde kot sescolti elle warisanala tamagalba tonna moter kini kaktedem kini yaanama to garaka to mara wadenim kini warsaanama to mara tuga xateki tohu bada tonna gida dafrak sugeni Sept Frères kinniku tohu Yaman fanke tonna Suudi fan garak suge hamarakin yaanama tohu darate hamaraka tukta tilonum kini kasisemi namme hak to mara dir aysani kaadu arah kini tawali kini kaadu baxtem tohu Porto Peshe kinniku tokkel ka table innalik maco kini keni yixeni hiracenime. Illa xabohtanimi Rabbi maysaddaga kinniku marabinki allay rabbastem Madina Ali Maxamed kinni haddisi ki Ethiopia ka Addis magalal kinni rabtemi ganagetu barakka kotonke kona karmata kinni rabtemi addunya nammay takke dartet kerate ganagetu lukko nin luktami taksuk Saadi Ahmed Dine ki annak kinni suktemi tetrabe benin gamadala artide tamite amara ke sawti Madina Ali Maxamed galace ambura amara tacziya farmu kinni tatrusanamay teti Rabbi yalli addunya tesa xayra yahay teti karace ambura amara iman ke sabri yahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Calam daagu kinni elle tabennamu calam daagu fuxata geetintan to Jerusalem waqtahan daagu kinni kintare. Yey Maxamed, wuxuu Jerusalem waqtahan daagu tanimi tugaxtiki yihi miri kaaduna gidar kinni iraddemi tokkel kaaduna Jerusalem mer kinni tamaha kaaduna tebilelcemi tokkeli miri 100 kilo takke iyya kinni togo masgidi Juif salat labtahtani kil raddehi tokkel kaaduna sinan edde geete ractimma malimmayto araxa 1000 mele kinni iyyanamay toh kaaduna ha say marakey labaha inki salat elle abaka sukteh tanarah iyyana gidaraya 100 kilo yakke iyya raddemi tokkeli miri kaaduna dumi Marak racteh tan miir kinnukuy tukkeh bicsaakey tukkek faddintah tanimih kaaduna nagaya yablenim faddintahay tukkeh fakim yakkuwankeh kaaduna taama farelemih kaaduna wagittu kinni abelunu ittim. Tukkel kaaduna juifi kicih adaakay tukkel cafayta kinni elle luk sugenimi axaadahay tu cafayta kinni elle suktek lakkal kinni tumih raddeh iyyanam. Lixi girtantuh Kanada wakteh andaw kinnuku Kanada la Toronto magaala gano kinni garsenim tu gano tattah arxi kaadu 16 amar kinni dibi yaakitemi inkinu middarem kinni iyyanam. Yey Kanada rasulu nahar 3 hinna gira yaagurenimi taway 100 kinni illowintan gira elle 10 gurmemi taway tugahtek cusubih kaaduna gira fakeh yannumu baraka 29 karamat sugehi inki barra kinni tu girat cidemi 16 yakkeh yammari edde bi yaakiteh raacem kinni kaaduna isiddigenim axad kinnuku. Tukkel inki barra edde rabteh tu giray fakenihi fakkehihi yaltunumuy tuh Toronto dhecsittah tan magaala kinni tama gira elle 10 gurmema. Tukkel kaaduna cuggaaneh yammara ka adhaago abeeniheni wacdina gira mangodda yogorenihi arxihi 30 kinni gira 10 gurmeh iyyenimi nannutuh girah anay elle nubbenani kedi inkih dabaaca cabneh kudneh kinni iyyenim. Laka tanim madaago. Yeyo, Muhammad, lakkal yandaago tugahtiki taway Eropaha tutaadago arxih Eropaha culamaa sitta elle geyteh tuh mahtih itti kootekkiki cundaanetayi baraka 18 karamat iyyanih iyya tiifun misinkaxa problemkenih baahamih kinni kaaduna yublenimi tuhu tiifun kaaduna guri gabah kaaduna yibbireniki tu tilifonu madarrat kenih baahah tuh kaaduna inkih misinkaxa kinni problem kenih kak baahah iyyanamay tuh kaaduna caafiyatat kenih budda kinni iyyenimi tuh kaaduna culamakteeni kaaduna abeh yan yab kinni tuh Professor Maxta kinni tamaha baxsi gunanto abbehek lakkal kinni tuh kaaduna warsemi tukkel kaaduna cundaaneti arxih inkih waggahanahen wacdina tilifonu tabanah yani yaabah misinkaxa nabam tacbisaha misinkaxa problem baht duddah kinni iyyanamay tuhuk inkihi tilifon haut-parleur key kaaduna écouteur kinni edde hanam faddintah iyyanamay tuh kaaduna cunda urru barak 18 karamat yanih yan urru écouteur ke haut-parleur tilifon maxabna iyyeniki tuh kenih yan sixina Muhammadu. Kursele gaddege Intisar Ibrahim Haran daawa dafkotin habtemi kursele gaddege kaadne katatenimi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.